Matthew. Ble est ti hwnnw, Erin? Es i i America achos dwi'n hoffi Disney a Universal. Gyda pwy? Gyda teulu a teulu ffrindiau. Ble est ti, Matthew? Es i i Ffrainc achos mae'n gwelais i gêm pêl-droed. Beth wyt ti'n feddwl o pêl-droed? Yn fy marn i, mae pêl-droed yn grêt achos mae'n dwi'n hoffi Brazil. Dwi'n cytuno. Ble est ti? Es i i'r Loegr achos dwi'n hoffi London Eye. Beth prynais ti? Prynais i i'r crys T glas a siwmper pinc. Beth gwelais ti? Gwelais i i'r London Eye a Tower, White Tower Hall gyda ffrindiau.